Le 2 mars dernier, Jean-Pierre Pernaut nous quittait. Une disparition qui a ému des millions de Français et qui a laissé sa famille et ses proches dans une peine immense. Parmi eux, Evelyne Delia, la présentatrice de la météo sur TF1. Elle qui l'a côtoyée pendant des dizaines d'années sur la première chaîne, n'a pu retenir ses larmes lors des obsèques organisées en Paris, en l'honneur de l'ancien présentateur du 13h de TF1. En effet, celle qui fait la pluie et le beau temps lui avait rendu un vibrant hommage, « Je me suis exprimé, j'ai dit, des choses, sur notre amitié depuis plus de 40 ans, donc voilà, si est-il un pan de vie et si est-il beaucoup d'amitié sincère, de travail et puis aussi en dehors du travail, avec les amis, les copains », a-t-elle confié. Evelyne Delia a de nouveau souhaité honorer la mémoire de son acolyte. En effet, dans les colonnes de Télé 7 jours, la présentatrice météo a écrit une lettre très émouvante, « Mais pourquoi cette si mauvaise idée, toi qui n'es n'avais que des bonnes? Pourquoi es-tu partie ? » demande-t-elle au défunt. Elle poursuit son hommage en évoquant l'absence de Jean-Pierre Pernaut, lors de son départ de TF1, « Si tu avais vu la salle de fabrication du journal le soir de ton départ. » Toute la rédaction était là, unie, abasourdie, te faisant une ovation. Evelyne Delia, tu nous manques. La présentatrice lui aurait alors reproché une seule chose, comme j'aimerais pouvoir rembobiner le film de ta vie pour t'empêcher d'aller fumer cette foutue clope, profitant du moment où je dictais mon texte pour la météo. Mais oublions les regrets pour ne penser qu'au bon moment, se rattrape-t-elle. Evelyne Delia se retrouve désormais sans son amie, et ton rire justement rauque et joyeux, que l'on entendait du fond du couloir. Quant à nos souvenirs, ils recouvrent des décennies passées côte à côte dans le travail et souvent dans la vie. Tu as marqué pour toujours l'histoire de la télévision française. Tu nous manques et ton empreinte est gravée à tout jamais dans nos cœurs. Des mots bouleversants. Loading widget.